kita makan ini. Kita habis jajan dan kita mau makan. Langsung aja kita makan satu. Tuh. Waduh. Kalau udah kita udah. Oke. Nah, terus kalau udah kita mau Oke, jadi kita mau makan dari kecil dulu kali ya. Dari kecil. Oke, yang kecil kita ambil. Ini sini. Ini rasa grape. Anggur hijau. Nih kita kasih lihat ya dalamnya. Iya. Ini kayak plastik keluarnya. Bismillahirrahmanirrahim. Ayo 1, 2. Udah. Plastiknya itu bisa dimakan ya. Iya. Aisyah. Jelly. Aku anak ungu berarti. Kamu nggak mau yang ini? Loh, kamu kan tadi yang milihnya itu. Aku rasa grape. Leci. Nih. Grape aku leci. Aku grape. Oh my god. Ini muka kita nggak kelihatan jadi kita begini ya. Nah, kalau udah ini buang ke sini. Buang sana. Oke. Jadi tuh ini kayak tuh. Dia tuh kayak wow, my god, jelly gitu. Bismillahirrahmanirrahim. Enak sekali. Aku suka. Habis itu kita makan fulo. Soalnya Vanilla milk. ya kayaknya enak. Ada gunting sasa. Bismillah. Aku udah makan. Enak. Udah habis. Oke, habis itu kita makan ini. Ya, kamu itu punya aku. Aku rasa leci. Kamu rasa Strawberry. ya, langsung aja kita buka. Buki. Ini sampahnya jangan lupa sah. Masukin. Gak boleh putus. Terus di sini ada airnya gitu. Aku belum minum. Udah Enak habis. gitu. Ini buang. Ini. Oke, kita makan jelly yang biasa kita harus beli ya. Pokoknya ini kita harus beli. Ini aku rasa strawberry. Aku rasa mangga. Ini kita di dalam kemasannya ada kemasan lagi. Jadi emang banyak. Nih aku rasa mangga. Cheers. Nggak boleh putus ya sah. Wah kayaknya ini berair jadi mungkin Aisyah tolong ini dulu. Pegangin dulu. Ya aku mau. Tuh, oke. Aku. Tuh. Oke, dah. Ya. Langsung aja nih. 1, 2, ya. Bismillah. Putus.
Agak aneh ya rasanya. Tapi aku lebih suka yang tadi. Aku juga. Yang ini tuh kayak rasanya Sekarang ke makan. buah-buahan banget. Aha. Biasanya kalau pakai anime itu Itu dia series anime. Itu ibu. Yes, ibu banget. Bismillah. Habis itu kita makan Momogi. ngerasa jagung bakar. Karena cuma ada jagung bakar doang. Aku lebih suka yang kimchi. Ya, aku juga. Dia lebih pedas. Ini mah masih normal. Momogi. Bismillah. Enak nih. Tapi lebih enak kimchi. Kok mama kayak durian ya? Aku gak suka durian salah. Kamu suka? Enggak. Tapi keluarga aku tuh kalau ngumpul acara pasti belinya durian. Karena semuanya pada suka durian. Kata aku durian itu bau. Bau dan nggak enak. Makanan favorit kita adalah Apa namanya? kayaknya kalau kata aku lebih suka sama ini. Kalau jelly ya, untuk jelly aku lebih suka yang ini. Aku juga nih. Karena kalau ini Namanya jelly straws. Kalau Oh. kalian mau beli, namanya silahkan ini. aja. Oh, ini. Apa namanya? Apa sih ini namanya? Itu nggak Kio ada. Kio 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 namanya. Itu enak banget. Kalau kamu mau cobain, kamu tinggal beli aja di warung. Tapi nggak semua warung ada. Ya yang Udah belum? Dadah. Kita udah kenyang.